Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, tebɛet-iyi-d ad nxedmet les pains farcis-agi-ni. Ma nniɣ-awen tteffɣen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Dagini di tazwara, i la farce, chaque fois qqareɣ-awen la farce, yal yiwen ad ixdem ɛla ḥsab n wayen yesɛa deg uxxam. Dagini nekk xedmeɣ lebṣel, ifelfel, ẓrudya, rrapiɣ-tt, ciṭ n la viande hachée, xedmeɣ-as kan ciṭ n zzit akked d lemleḥ. Ǧǧiɣ-ten ad wwen akkenni. Xedmeɣ-asen aɣummu, lebṣel-nni, ccɣel ad wwen akkenni, fiḥel ṭumaṭic, fiḥel aman, fiḥel ad qlun kan akkenni. Ǧǧiɣ-ten de côté, mi yewwan ilaq ad yettismiḍ. Dagi ad uɣaleɣ ɣer la pâte, xedmeɣ lkas uyefki, ad yili tiède, rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n lexmira n temtunt, la levure boulangère, rniɣ-as, nniɣ-d taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n la levure, rebɛa tɣenǧawin n sskeṛ, n zzit, semḥet-iyi. Après, mi ara s-tebdum lfarina, rniɣ-as taɣenǧawt n la maïzena. Taɣenǧawt n la maïzena, kemmlet s la farine, eǧǧet-tt ad d-yali. Mi d-iḥḍer yuli-d, uɣalet-d ɣur-s. Dagini ad t-id-tsersem, xedmet-as la farine i le plan de travail, parce que yettmanṭaḍ, akken i wen-d-nniɣ. Twalam amek i kkseɣ, isem-is uggi, isem-is la pâte-nni, ad tili tettmanṭaḍ cwiya, bac akken ad d-asen d ixfifanen les pains-nwen, semḥet-iyi. Dagini qerṣeɣ-tent irkelli, xedmeɣ-d sebɛa. Suffɣeɣ-d sebɛa. Après, iṭalit-tt akkagi, mi d-iḥḍer tiṭalimt, teẓram neɣ ala, xedmet-as afermaj, xedmet-as ayen i wen-yehwa daxel. Nekk dagi acu s-xedmeɣ, mi tt-iṭaliɣ akkagi, zwareɣ-as la mayonnaise, xedmeɣ-as d la mayonnaise wagi s-zwareɣ akka, zwaret-as la sauce i wen-ihwan, xedmeɣ-as la farce-nni, après rniɣ-as ula lfermaj, d'ailleurs ur sɛiɣ ara, d wagi sɛiɣ, xedmeɣ-as kan akkagi, rruliɣ-t ad ččen. L'essentiel ad d-yewwi warrac, nekk arraw-iw ur ttextirin ara. Dagini ad ten-txedmem akk akkagini, walit amek i ten-serseɣ akk. Après, di taggara, à la fin, ad s-txedmem awraɣ-nni n tmellalt, ur ttaǧǧat ara d-alin-nneɣ. Awraɣ n tmellalt, xedmet-as-t akk akka. Après, walit la façon amek i ten-gezmeɣ. Dagi ma tgezmem akka, ur ssawaḍet ara anegzum alamma d akessar. Xedmeɣ-asen ssanuǧ akkagini sufella. Semḥet-iyi. Dagini, imi n-takit ar tetten ar lfur. Walit amek i d-wwan dagi, semḥet-iyi. C'est juste kkseɣ-ten-id, nniɣ-as ad d-ismiḍen, imir ad ten-id-filmiɣ. Asmi d-dliɣ fell-asen ad ten-id-filmiɣ, ufiɣ-d arraw-iw ččan-ten. Ṣaḥa n tɛebbuḍt-nsen, yeɛni. Ihi, akka, wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda. Di leɛnaya-twen, ǧǧet-iyi-d commentaire, liket-iyi la vidéo, partagit-iyi ma ulac aɣilif.